basalang tenggang, indah mungkin dia roh lain. Iyo kok sansai mandekan duang kita kini kok basa bala usah disasali padiah kato dun sana mande lahai mandian kita dalam duduk aco den tamanuang tangiang juang upe jo cara jo tahino bana yo de harato nantado laiko untung mandi isu dan tabuy pato urang nantadoro. Padiah kato dun sana mande lahai mandian kita